Ente arni ong-o ko penta son nani ne kachingki ta puyat nangli puson kachinidun do ma mare koson chotlo. Do do ama amonit pangthek the do dikon, ne purial si chingki pu lahai kipu pota aning nang, apurial nama phas ko aning nangkek le. Ha, ha, nang ha, ha. Bai thabar et ho ja tho no ma de nephan de nangkarbak lok le arloso ta kethan kang he. Ma lasi ne kethang ta chipupe ti ho. He phone chingki problem hoi titi si bondai thap mara lo pu. Kom chedi mene lapen Amreng kevang pen bang phone chingki a chance kipipe abang si lapu nanglitum aphan nang sorsa tap nang sorsa phru lo. Pu ha laso Amreng damjoi eso kachingthum dam ahut ha. Laso ahut si neli tita lo lagale ne chokche pune ne lagale agreement nang pada choklo. Ta anta pulo. La-an si arloso abang la-an ta kroikre ra amat hala nini pi abang ha. Amat nangtum dak dono ne dampo pulo amat nini abang karlo ongsar akibi abang he ko. Amat hala abang angjirpi aphan jai ni abang kardet. Ne dunde, ne dunde pupe ke ente keso chepamelang pu. Te nimhai ke bar ni nanghan keso nanglang lok si puding hak yak tangdetlo bo pu ya le ha. Ha, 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 ha. Mane avedetlo neli ta charekok charekok ningkan abang ta. La, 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 la. Ante nangtum lapu chetong lok pen pu kachebohong hiat pa ave di la phone chingki pu hita pu lam kangtang hiat pen ketheng kechok pa ave pu nangli ke. Ave di ko. Phone kachingki vere lapu lok hinu bo ho pirthe do ho nang aphrang ta kephutanglo. Ako nang lapu pulo ne koson ma. Aru ne ta mante ne ning sedeng ka kota doji pu ta thanlo. La lo, kan mane, ke ko, Neli angkhan lang de, ong de. Ta, ta. Ama arsi phone chingki agom lon lok le ha. Ama, ma pen lo chingki, buya lo. Phone ti pen na. Ama la, a phone kithidun bor i. Video calling pen ama ne ba ning thima lapu e langledetlo ha. La, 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 la. Ma pining thilom para ati aphan phone si call aphulo ni ko ala nini akorte asuti ha. Ala lason kekak dak ayat mati. Mara han phone si call lason son si nina puti ya ko. Ma hala abang ta. Nang la purial chingki ta pu. Purial ali lake. Nang pinan pu ta pu. Ne pinan ali pu suko hala ta. Lahai aphruk dopiklo dopiklo ko. La, la. Ante nongve sita neli hai bai lak hui ko ba hidi hai bai teme. Ne tractor kam klem pina. Ama ajo ta laso ajo ta ha. Te neli lason story than the do di ko. La arloso amen ke ante kosonlo? Jisma Chetri. Bang akhai pi ma? Bang akhai pi ama Karbi akur si ini dudu he. Hala dak ma Karbi akur si chitok velo. Kali la non la nangli pen kachelang nangli chor abang. Dak document e Chetri, document e Chetri. Ini ke ingki si chekrong lo he. Aphrang ho circle office atheng no, angki Kathar penong si koridun tang. Ma hon jeng chitok thai lo, NRC hura problem he. Ma son chitok de ma hala, adak wa mongsar abang ke. Ingki dovet lo non putok ta. Ma latum abang Chetri dovet lo document ta. Ma hala oso abang ke Rim pu. Dak nangli theklong pu media lo. The mene ne ta pulang pri pri ma lason chinidun koi le pu ma. Neli ke lang ta lang, lang ta lang thekthe lang na anta hu. Ma hala di. Nangli a-photo do ya do pote nelitum ta nangcherap nangchetudunpo. Hama nangli a-photo abang, arloso photo abang nang send ik det tha. Lapen a-photo le nang send achom para la phone number jongsi do pulote lapen nangpino pare mo jongsi sis ke-on ahut purichit pulote labang e call abang pine pu. Ma non ta nangchiningri pu ha de ingsang ho. Ta, ta. Neli hadak chichak kang dalo ningkan pho tame ningkan kep tame ne iri re the. Ne lahan keso kelang lok si keduk lo ne pu ya la ha. La la. Gala pa nephan nangtur kangchor. Ke non anut anut la ma than de ke nangketheng nangkechok lapuson si than than do. Ke rong asor aphan arjuno ne pilo kesap arsi bak kesap buta ne hala lindok hem ko dak Langmepi ya. Ha, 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 ha. So jo abang pute ne chordep te. Amat nephan ma nangtur thu ha hidi. Jo las lahan lo. Pute arloso si sapso kechokche kedo chelo kedi. Aphrang akahini ingthanpo first ke nanglitum asangho atum along sena don Jirikindeng. Ha, ha, ha. Mutha. Ha, ha. Mutha Rongmi. Anke second time ke ahem abang e binong e Diphu ne pine ama ha Diphu amonit along ta dun la. Osomar inut lo. Non hajar le pusita hedi social media kai mati, social media kai ma ning chedok ning chehang jongsi kachetong lo pulote madu arloso ta cho, madu arloso ta labang ke kangton nai, labang pen kachingki, amethang pinso atum ta lo he, pinso atum ta amethang apiso, aso dokok bang ahem kipridam poke nangne lapen ko aso arloso teme sarpimar tanglo, nechor nerup do tanglo pulote methang ahem si me langno ita chekheyar nangpo, kalima kalang di, terang alo, ho. Alo. Mane amonit abang neli nep thektheda dei. Amat ahem e Tumpreng ta do. Diphu ta do pu hala amunpi abang sana than la eka sopi he. Ha, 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 ha. Kene halaso mane phone record chubiek theda ma bidun theda ma hadi. Nangthan ta puji. Lasi nanglitum aphan KSA hoi pha, hanang hangpo arsi abang nanglitum therha pen la neli nepi aphan abang he. Ha, ha, ha. Laphan abang ke therha pen nang olai mene pu klem senang ma pusi neli mup pen ano no pen chingki. Ta, ta, ta. Lake un-an seta neli ke mo nangchingkidun ni pede nangdun nangdunpo. Sitame un-an abang ke la nangli la pini approve kelong lok aphan abang e bor-i tha. Bor-i non mo jada, jada, jada sai angdeng sitame netum ta nangcherap unji. Ya, oh, la, la. La, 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 la. Mane na, nang send po ha hala arloso pen oso charbak chom ladak netum WhatsApp abang hala ketoktang do mate amen he. Chok, chok, nang send ik dere ne ta la non la video bonaipo, anke nongve mat upload chokpo ne. De ham la photo abang nang send det tha arloso, arloso photo he. Nang send po ong, ma neli abang pini pu he. La media sarum aphan abang he. La mihai hason ma, osa lang he ne, Mohon Teron aphan abang he. Tumsi abang mati. Paradak ne mihai, Lindok abong he. Tumsi abang lo, Mohon Teron abong si abang lo, bang athom latum abang. Amat news hala paper ta nangtum press det tha. Pan si ne pulo. Amat la le ke press apoisa pini nangji pulote nang chemathapo. Oya le he. Pan si pulo. Chok puna pu e. Photo abang neli nang send po de. Te nangtum la mane pini pu FIR pidam hiya ta bilang bo da Kheroni malom ke. FIR mane lason la, la pune ha, methang safety, missing report pute pialo. Choklo, choklo, choklo. Abang methang la safety nangkok mate. La, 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 la. Ma loge lok le pidun mate nep nep dun lo ingko sir ni. Chok, chok. Ni kecheng pen ante asap. Ni an lo, la pini ke, beng dami pu pen, pini an ni an lo. 10 din lo. Oh, pini an he. Oh, mane apurial along tong dam ma, risa vangvedet tong, nephan aphere tong, phone nang receive ahedet ma, ma bon check ma. Wa system si netum ma matha bom mate. Ke purial an la ni, latum call lo pu, call ne call ke ne, kiri ta neli nu vet ke chiri na. Ya, alanglitum asai atum pen bang nang bor-i inde pin mati ko. Arloso purial atum bang. Netum ta phone call lo, pu chone phone call choi chokche ko. Ma kecheng alam neli asapso nangthan lang hade. Ta, ta, ta. Mane, adap phrang lang chinglu la neli thurthe ko pen. De. Tong kung bang nangli buji pon, nangli dak le la neli lam pen le nang uthai pon ta choklo. Amat lang chinglu lo cholo nang adap phrang le lang chinglu po. Lang chinglu nam la orang nam adun nam ma chinglu ya. Ya lah. Aphi tem tem ni pen. Ne beng nami ho. Na halaso SIM online ka use a SIM na, nangpipedet le. Mane pila pipedet lo la kachingki ta ba SIM bang ha. Ma la SIM mimi si pilo. Bang hadak by heart dokok ko. Amat by heart dokok si son mati. Amat dam nangnelo ne pini Longdang ha, Longdang hai bai dam mati ne sor ni Hombar ni ha. Dekat ni ha. Anelo, penap le dam nangpo.